Azul. Bɣiɣ kan ad ken-id-xebbreɣ srid akini beddemma, neɣ le direct akini spécial, urgent, belli yeffeɣ-d i taggara, neɣ ffɣen-d isallen di la FAF i d-yeqqaren belli la JSK d nettat ara yuraren la Coupe de la CAF. Donc, akken qqaren, ddaw ubrid, sennig ubrid, d uleqrar ad d-uɣal ɣer ubrid. Amezwaru i d-iwwin asali-akini i d-nwala di Facebook, d Mass Samir Lamari, donc, d yiwen uneɣmas n Liberté, yanunsi-t-id di la page Facebook-ines, umbeɛd wiyiḍ, bien sûr, kemmlen-d aṭas n les pages nniḍen yebdan ttpartajin lexbar-agi, xas akkenni di la page neɣ le site internet n la FAF mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Qqaren kra isallen belli d lvuṭ i yeḍran, kul yiwen amek les explications. Donc, ad d-nuɣal akk i tarwa-kini, akka, gar-aneɣ 2 tsaɛtin, neɣ qel 2 tsaɛtin, di temlilit ara nexdem d gma-tneɣ Racid Ḥamutan, neḍmeɛ ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nkumunti la nouvelle-akini, ad d-nkumunti les nouvelles nniḍen, bien sûr, ass-akini yeɛnan la JSK, c'est le départ n Belɣerbi, c'est officiel, nnan-t-id s wudem unṣib di la page Facebook n la JSK, Belɣerbi ad iruḥ, mbeɛd imi yemsefham d la direction n la JSK. Ad d-nawi diɣenni ɣef le stage deg Uqbu ara yili i taggara. C'est officiel, ula d winna dinna ara yili. Ad d-nawi ɣef umezruy n la JSK akked diɣenni ɣef le comité de supporters i d-yulin iḍelli, mbeɛd i d-yella unejmuɛ, i d-yellan unejmuɛ, akken teẓram, di CLS n daki n Tizi Uzzu. Ad d-nawi akk taffa-yakini ɣef 7 d asawen, tzemrem ad d-tekkim yid-neɣ umbeɛd, imi ara d-nawi tadwilt akk d gma-tneɣ Racid Ḥamutan. Tzemrem ula d kunwi ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber, akken nwulef, s ttawil n Viber, wid ara d-isiwlen, ad ten-id-nesɛeddi avec plaisir, ad d-tinim ṛṛay-nwen akkit ɣef temsal-akini, le départ Belɣerbi, le départ n wiyaḍ, les recrutements, ad neqqim donc akka, ad d-nawi akkit ɣef wayakini. Ihi qqimet-d yid-neɣ akka ɣef 7, ɣef lewhi n 7. 7, ça veut dire 19 heures, i tmura n berra, lmeɛna-s 20 heures, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Ma d l'information, ma tebɣam l'information crédible, donc ma tebɣam ad wen-d-sɛeddiɣ l'information i d-yefka Mass Leɛmari, atta akka dakini, donc, yenna-d, il n'y a pas eu de, akken qqaren, ulac wi yefkan akadu i la JSK. Voilà, waliwet-tt-id ar dakini, Samir Leɛmari, comme prévu, atta tettwalim-tt-id akka, comme prévu, la JSK, aya, ṣaḥitu, ṣaḥit ula d keččini, Mass Leɛmari, bien sûr, azekka ad d-yuɣal, netta ixeddem deg uɣmis Liberté, dinna ad d-yawi isallen, plus de détails, amek i yeḍra akkit wayakini. Ixdem-d l'article-akini, ma tebɣam, ad awen-t-id-ssekneɣ kan akka. Voilà. Akka d-tettwalim dakini, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ. Voilà. Voilà l'article i d-yexdem i la page, c'est bien de, ad tkecmem la page-akini, ad tesɛum di les favoris-nwen, bac akkenni ad tsellem isallen, le sport en général, c'est pas uniquement la JSK, netta d aneɣmas, donc il travaille pour la nationale sportive di Liberté, donc yettawi-d, voilà, l'article i d-yexdem di Facebook, on la partage parce que c'est une bonne nouvelle, voilà. Et en plus, c'est crédible, voilà, tanemmirt-ik i Mass Lamari, i ɣ-d-yewwin lexbar-agi uqbel wiyaḍ. D acu nniḍen, donc, ad d-nuɣal, akka wen-nniɣ, gar-aneɣ 2 swayeɛ qel ṛebɛa. Ad d-neqqim, ma yebɣa Ṛebbi, akka, sauf imprévu, akk d Racid Ḥamutan, aneɣmas, gma-tneɣ Racid Ḥamutan. Ad neqqim, ad nqeṣṣret yiwet tegnit anda tzemrem ad d-tekkim. Ad wen-iniɣ ihi ar 7, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.